Pada tanggal 7 Juni 2026, kami berkunjung ke Taman Gumul di Kabupaten Kediri. Ternyata ramai, banyak pengunjungnya, banyak penjualnya. Ya, ini gambarannya. Nah, kalian di sini bisa mengajak putra-putrinya atau pergi ke tempat bermain seperti lapangan basket, ya, kemudian perosotan, atau jalan-jalan melihat keramaian. Enak kok teman-teman, silakan dicoba dan berkunjung ke di hari Minggu pagi sampai siang. Nah, kalau mau beli donat juga ada, harga donatnya ini 10.000 dapat 3. Tas donatnya empuk kok. Pembelinya juga banyak. Tadi saya mencoba, rasanya juga enak. Mau coba bakso juga ada. Nah, ini bakso yang ada di depan. Gurih, empuk, dan kalau mau minta gaji juga boleh dikasih.